Damboi Soding hem konglong kapangplong athek sose Vothatlangso pen Amsoi adak PWD atovar keman. Kardom, neli Birta Live pen Sami Rup Jalin Tissopi, non birta angton pele arjupon-ik nang. Acha, laso atovar ke ya thek-o-e ho, tame kaningje le sarde ho. Laso atovar ke nelitum ningkan ingkoi an dolo kasuli hedi. Tame non pu-an ta lapu-an si suli bomlang. Lengri, Vothatlangso to Lengri an ke nangli le he sar. Motor poro ladak an abang ke nelitum chuningri chuningri dun-olo tame nangliledetlo pu-an ta. Non an ke. Tame nelitum abang ke non kacherap chohang abang ke nangli nangpu pu-an ta. Nelitum abang ke. MLA do lapen MP do, so ta si, MAC, non ke EM ang dolo. Buduram la ke, lapen Chinthong an abang ke MAC lo. Tangte alangtum pen laso aputhak lamchak kachipi pon kopine do ma? So tovar. Lamchak aputhak dolo sar. Sitame nangpipe. Nelitum aphan nangpipe. Lasi non abang ke nelitum ke ahok lo he. Lapu la party aputhak alam ta lapu la pusi la non abijit to lo jalo he. Lapasi arpu pidetlo mati. Lasi vangpo pu alam do, lasi non ke la jongsi vanlo pulote nelitum aning samthuji. Jongsi van thekthe pulote nelitum abang ke ladak Amtereng pu-an area anta pu Chinthong apar pu-an anta tumi chinidetlo sar. Pen tovar angtiang na popi. Oh, la ahok alam lo sar neli ke. La non prapjin pen laso dak ke nelitum pachunvek nangpo ho. Nangli prapjin pen la sorkar atum kachiningri le. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM aphan chini ma? Kedi ke ini ti Tuliram Ronghang. Tapi nangliphan chini ma? Sar neli la-an chinidam e tame. Amen ke? Tor sar Tuliram Ronghang lima sar. Lapu bo. Ta. Amen kopulo? Neli ra amen Chala. Ha, kopu ha? Chala Er, Chala Er. Chala Er, ne? Pu ho. Koloso homosti along si nangli kopuri lo? Neli la heri lo, Tokbidumsu, Lusting heri lo, homosti lo. Homosti abang. Anke nangtum non EM ke komat lo? EM abang ke la Uphing Maslai lo. Uphing Maslai. La lo. Acha, laso atovar, PWD atovar la ningkan ko-an lo kasemar me ke? La ke dolo ningkan kep kre pho bak pude pudam me kelang vangve ke ante. Laso. Non la Congress atum all round development, lapen non BJP atum abang poriborton pu asorkar along, nanglitum pen kopilo aning kethe ke? Ning kethe abang ke nangpipo nangrapte mesenji pu ya lo he. Chitu ke chitudun bomlo mati. Chitudun bomlo. Vote nangji ta pidun bomlo. Pidun bomlo. Setame non anta rong aso aphan elangle. Pulo tangte ili ke thekdundelo, abang angsong si cherai apot elangledet pute pi yongyong lo. Lasi non ephrang pipedet abang si methumulo. Dam-etlo tangte. La neli puji abang ke. Elang abang ave ke. Dak Doloi pu ahavar ke isi me-o, Diphu pen, aro dak Guwahati pen Hamren kacheleng atovar lo ladak lasi. Laso aphrang phrang gari motor kacheleng pen non kacheleng kosonsi nangli puji? Gari motor ke aphrang aphan apisi lo, seta tovar abang an meme. La non la gari ke nonsi kacheleng ke-ong. Ong, ke-ong ke. Gari monit aphai ongbom pulo gari aphai ong ke. Aphai ke-ong ke, dei. Sitame tovar aputhak abang ke. Me-o-e bisi kadokave driver hala passenger atum ta ningjeji. Nangli methang pen ketheklong atovar condition ke koson lo? Meme atovar mata thekdam dambomlo. Nangli non bojar kedun hormu hortar ladak dukan aphan kevan ke konat pen lo? Nelitum Amsoi pensi vanbom. Amsoi pen dei. Nagaon district. Amsoi pen ladak Doloi arong an abang ke tovar condition koson iklo? Dak pen kilometer 5 ke me-o-e. Me-o-e dei. Hapu-an abang ke asapso lo, me muchot. Ante lahai tovar keme-o-edet aputhak nangli komat aphansi adai piponji? Karbi Anglong la CM Tuliram Ronghang. Apar ke la non koson ma puji non kachari la CM. EM lo la Prabhat Chandra Taro. Lapen Amrita Puri lapu Remphla ke la Deophing Masla. Atum aphansi non abang ke, netum abang ke ro sorsa nangkoklo, lam abang ke. Tangte nangli ahin pen kehai CM Doctor Tuliram Ronghang aphan theklonglo ma la, lapu havar kevan? Lason abang ke reng ke meeting nang do theklong lang ne lason pini gari pen kedam lason ke thekdun baja baja. Helat bom mati. Itu dukan si do bom ma. Ladak ta nangvur ma? Vurve. Vurve dei. Havar kapachingthurji aphan lamchak mesen lason kechak do ma, tovar me lang pen hemtun laso keme kechokji aphan kereng avarsai mate sakuri kepiji lahai kechak lason do ma? Election aphrang ke chechak do. Tovar nangbonai pipo line sop lahai rong rup paklar ni adon tin ta me do longnei lason alam ke chechak do. Seta non mata lang ta ave, water supply ta methang jongjong si chevan sai dei. Pipe pen. Sorkar pen kerap ave. Aphrang phrang nangli dukan ingcho-o asonsi theklong non pini asapso kekrim sim ason theklong lok, kopi apot iklo? Lake non combination la monit kechehelat dei tovar ke meme aja lo. Ta, ta. আচ্ছা, হামৰেণ বৈঠালাংচ' আৰু এইফালে চেনাইনী দলং আছে, তাৰপিছত আমচৈ। এই ৰাস্তাৰ আপুনি কি কয়? মই কি কম, মইতো ইয়াত, মোৰ ঘৰ নহয়, মোৰ মৰিগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টত আছিলে, মোৰ এই ভণ্টিৰ ঘৰত মই এখন দোকান চলাই আছোঁ দেই, সৰু সুৰা এখন দোকান চলাইছোঁ। মই এনেকুৱা ধৰণৰ মানে কি ৰাস্তা এনেকুৱা পৰিৱেশটো এনেকুৱা বেয়া। আজি মই 7 মাহ, 8 মাহ হৈছে। ইয়াত গাড়ী যাতায়াতৰ বহুত প্ৰব্লেম আৰু এনেকুৱা খাল দেখিছে, এইটো দেখুৱাই দিওঁ দেই, এনেকুৱা অৱস্থা। গতিকে গাড়ী যাবলৈ অসুবিধা, মানুহ এজন বাইক, কোনোবা এজন বেমাৰ হ'লে কিবা এম্বুলেঞ্চ আহিবলৈ প্ৰব্লেম হয়, বহুত প্ৰব্লেম আছে ইয়াত। কিন্তু এইখিনি প্ৰব্লেম, এইটো সমষ্টি, হেৰি, এইটো সমষ্টি আমৰি সমষ্টি পৰে, মই জানো যে মই গম পাইছোঁ আমৰি সমষ্টি হয়, কিন্তু উপিং মাছলা এইটো সমষ্টি হয়। গতিকে এই ৰাস্তা পদূলিটো কেনেকৈ ঠিক কৰিব লাগে তেখেতলোকে গম পাব। এতিয়া চৰকাৰ ৰিচেণ্টলি এতিয়া চৰকাৰ গঠন হৈ গ'ল। হয়, হয়। কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এইটো চৰকাৰ গঠন হৈ গ'ল। গতিকে তেখেতলোকে চাব লাগে যে ৰাস্তা পদূলি কেনেকৈ ব্যৱস্থাটো কেনেকৈ কৰিব লাগে, মানুহ অসুবিধা হয়, ডেলিভাৰী মানুহ এজন নিবৰ কাৰণে কিমান অসুবিধা হয়, আৰু মানুহ এজন বেমাৰ হ'লে ইয়াত হস্পিটেলখন কিমান দূৰ, আৰু দূৰৰ ডিষ্টেঞ্চত কিমান প্ৰব্লেম হয়। ইয়াত মানে বহুত প্ৰব্লেম কিছুমান আছে, সেইখিনি প্ৰব্লেম তেখেতসকলে মানে কৰি দিলে ভাল হয়। এই মানুহখিনি অলপ ডেভেলপ হ'ব, ৰাস্তাটো ডেভেলপ হ'লে মানুহখিনি ডেভেলপ হ'ব, আৰু ভাল হ'ব। ঠিক আছে। Kopi iklo? Neli men Sanjoy Teron. Nangli rong ke? Dak amatlo, Doloi rong, Doloi rong. Merok Sarthe pu ta pu. Nangli non laso ruling party lo, mate BJP, lapen kedamtang lake Congress si kachari lo. Tangte all round development lapen non poriborton pu asorkar kachari ahut nanglitum ahavar tovar pen kechenglok me lang hem rit lapen kecho kejun kadokave nanglitum kachetong koson? Kachetong mane kesik sak ke dolo. Aphrang ateng langdamlo pulo ta asapso ne chingthur do an sitame non last damlo Congress sorkar, Congress party damlo. Halaso ta pu thakthaklo, thang development ave. Anke non BJP atum a-party vangthulilo, latum a-motto ke kopilo, la rural area ta develop ji pu alam do. Anta dak non langdamlo pulo ta thang pini ta avelang he. La tovar pen chenglok. Anke la rong arlo water supply pu apini ahormu ta avelang. La tovar ke aphi alam lo. Lalo. Lasi non keso ke-un-e pulote kodak ansi nanglitum cheponpon? Keso ke-un-e pulo tangte la pini an Borgaon an do, dak pen helo hoilang 5 kilometer bak dolang. 5-6 kilometer bak dolang anta mane tovar heno hoi la bang e siksak hoi he. Lalo. Dak pen helo hoilang, ene dak mat ke ave. Thang pharmacy hai ta avelo. Anke hai akesung nangli kachepejok chephan nang non la ruling sorkar aphan kopi puji? Kipuji ke lapulo, jasemet jongsi la tovar ison son bang nangpamesen pulo tangte, choro parpo, kehai CM aphan ta. Anta lalo, prapjin pen jongsi nangklempi pute lalo, chorolo, choro parpo. Anta non ateng langdamlo pulo tangte ave thang thek ta avelang lahai ke. CM pen program pine dak thedung ason kebi dolo ma? CM ke nangle ta nanglele pen lang bon lapu ke. Te MLA atum hai ke? MLA ke nanglele, pini election aphrang phrang cholo theklonglong latum aphan. Non aphi ke nangli non ave. Kachini khak ke komat aphanlo la council kachari atum aphan ke? Council ke la present non MLA aphan chinilo. Lapen la MP Horen Sing Bey, akhei Horen Sing Bey aphan chini. Lalo, MLA last election vang, la alam ningje tekang do he. Anta non anta election kechak tekang do ma? Oh, tovar aphuthak chak tekang do la rong atovar bang. Anta non aphi election amet aphi ke thang thek ta avelang. Puma sing samri lo. Ningkan ko-an lo lamchak kechepitang pen pining a? Lamchak ke aphrang pen ta dolo. Election tin si athe lo lake. Tovar nangpipo pini, pini kosonlo pu la, electricity hinda pini nangpipo lahai lo. Alam ningjepo akam bang ave theklongle pu ya lo. CM aphan chini ma? Tuliram Ronghang bo. Tuliram Ronghang de. Nangli bang aphan karju ma, mate nangli methang aphan moda kachini do ma? Tuliram aphan ke chinilo, kachini ke. Alangli ladak nangli arje theklonglo ma? Ave, avelang. Theklonglo nangli. Pini birta lapu-an si ingtonpon iklo, like bom tha, birta like.